¡Guau! Ah, tiene más angular. Yo está mejor por el otro lado. Bueno, para yo que si me toca a mí este. Bien. Ahí. Ahí adelante ahora hay un fotón. Ahí donde estamos hay un fotón, ¿no?
Pero hijo de la gran puta. Vamos. Yeah, my God, eres un mayote de cojones. Ay, mayote, limpieza de goma. Venga, vamos para arriba. Dios mío. Espérate, espérate un momento. ¡Ah! ¡Ya atrás, niño! ¡Ah! ¡Descansa! Ya, no cagas nada, yo voy a tomar por culo. ¡Ya, joya piloto, mano!
claro.